Sering mamingna mitau tamba. Mitau tambada halengdaba kari thokani hanthadaba nasana nachabu khangdaba kari kanagani mitauna. Mitau tambada halengdaba kari thokani hanthadaba nasana nachabu khangdaba kari kanagani mitauna. Kadai nasana nachabu hangjau natomta ayhak kanana. Khangde nupira nupara manare khudingmak ubda khangdre maura laisara hangdrabadi masada. Khangdre maura laisara hangdrabadi masada. Hanglurabasu masawi jengbadadi khangamdre mataura sibu chakhatpagi. Hanglurabasu masawi jengbadadi khangamdre mataura sibu chakhatpagi. Laite kanadasu tainapam manai chap mafam khudingmak. Laite kanadasu tainapam manai chap mafam khudingmak. Iwa salobiroi manana su tabiroi tahawi aremda wahi kharado aigita. Ohinningi ainadi mayek singba samasama adubune arembani mitau tamana hajanare. Adubune arembani mitau tamana hajanare. Ipada ipa kaunadre, imada ima kaunadre, kaunare mami dedi hajanare do mitauna. Mana mana kadaino mabung na kadom dano. Kawi makudasu baba, manendasu kawi mama. Kawi makubakasu baba, manenbokasu kawi mama. Khangdre mamaura masara. Mitau tambana hajanare. Khangdre mamaura masara mitau tambana mahajanare. Makawi masagi mapure badasu dada karino tawgadaba taibangse. Chatkre kadaida chanabi pumba. Mangkre kadomda haunalon chat. Lotkre kadaida upugi pungawari. Lotkre kadaida upugi pungawari. Takidre imagi naksumisay. Takidre jumtongi pausukol. Mangkre ngamnamak chanabi. Takidre jumtongi pausukol. Mangkre ngamnamak chanabi. Nungsidako upugi wahay. Kaubido aibu imahal. Nungsidako pupugi wahay kaubido aibu imahal. Hangi aina pupuda karigino pupuna ingonda kaubido imahal. Hangi aina pupuda karigino pupuna ingonda kaubido imahal. Kumi pupuna nokna. Aigidi nangse isu ahanine kaubani nungsiduna ahanina chanabinine hanagi hajaraba. Aigidi nangse isu ahanine kauribani nungsiduna ahanina chanabigi hanagi hajaraba. Takide nongmatasu ayakpa wahay thembiki ayungba wahay tana libiki wari makhal mathel budhi laksing oinanaba. Takide nongmatasu ayakpa wahay thembiki ayungba wahay tana libiki wari makhal mathel budhi laksing oinanaba. Hawdoi ayuk anganbada pupuna hawgalo imahal hawgalo. Namay namit tathoklo larik lasu aurayro. Hawgalo imahan hawgalo namay namit tathoklo larik lasu aurayro. Adubu kaday hawjikti mangkre ngamnamak mitawna. Adubu kaday hawjikti mangkre ngamnamak mitawna. Jahawrapada good morning. Chalamdayda bye bye. Jahawrapada good morning. Chalamdayda bye bye. Atang siday sharing na si Tensin Jari 5 o makahanap from there.